מיר זענען דא אין פאריז ביי אייך אויפן פלעצל. יא. און איר זענט געווען א חזן אין מעץ און א רבי אין פעריגא. פעריגא, יא. ווי, וואס איז אייער לעבן? ווי זענט איר געבוירן? איך בין געבוירן אין ווארשא. מיינע עלטערן זענען געקומען נאך פראנקרייך אין 1921, זיי האבן געדארפט צו פארן נאך פאלעסטינע דעמאלטס, נאר זענען געקומען ביז מעץ, האבן נישט געהאט מער קיין געלט, זענען זיי געבליבן אין מעץ, און דער טאטע האט זיך געפעלט, האט געפונען אז מעץ איז א אידישע שטאט, ס'איז ריכטיג געווען, ס'איז געווען איבעראל אסאך שיל, פאר פוילישע, פאר גאליציאנע, פאר פאר ס'איז געווען אלץ דארט, יעקעס, אלץ איז געווען דארט, און מיר זענען געבליבן אין מעץ, ער האט געהאט, ער איז געווען א סטאלארש איז ער געווען. און איר געדענקט ווען איר זענט אנגעקומען אין די שטאט מעץ? אוי, איך בין אלט געווען 2 יאר, איך געדענק גארנישט. ווי אלט זענט איר, אלבער? 93 יאר. מזל טוב. יא. ווי לאנג זענט איר געבליבן אין מעץ? ביז די בר מצוה. און איר געדענקט א. די בר מצוה, דער טאטע האט מיך געשיקט, איך האב געהאט א, הייסט עס א. מ'האט אייך געגעבן א סטיפענדיע. וואלא, עקזעקט אזוי. און איך בין איך בין געפארן נאך פאריז אליין. טאטע טאטע און די מאמע זענען געבליבן אין מעץ, און איך בין געבליבן אין די École Rabbinique דא אין פארי, אין פאריז, Neuf Rue Vauquelin, פון 19 quelle année c'était? En 32, נאך די בר מצוה, 32. יא, און און איך בין געבליבן ביז די קריג, כ'האב דארט געלערנט, כ'האב געמאכט די באקאלאריאט, נאכער אין 1939 איז געווען די קריג, בין איך געווארן מאביליזירט. און וואס איז געשען אין די מלחמה צייט מיט אייך? נו, איך בין געווען אין די פראנצויזישע ארמעי. איר האט געקעמפט? יא, בין א פראנצויז. אבער ווי? כ'בין געווען d'abord, צום ערשט בין איך געווען אין די שולע פון די אפיצירן, פראנצויזישע אפיצירן, קאוואלערי. מיר זענען געווען 13 אידן זענען מיר געווען אין די שולע פון די אפיצירן, נאר קיין איינער נישט געווארן קיין אפיציר. האבן מיר זענען געווען אידן, געווען גרויס אנטיסעמיטיזם געווען. נאכער בין איך געווען אין 1940 בין איך געווען אין Quatorzième Dragons, ס'איז געווען לעבן מאנלערי, וואלא, נאכער לעבן מאנלערי, און דארט האט מען מיר געגעבן, ווען די יעקעס זענען געקומען, די נאזיס זענען געקומען באמבארדירן פאריז דעם צענטן מאי 1940, בין איך געווען אין א אין א אין א אין א לאך אזא מיט א מיטראיעז, און איז צוריק געקומען א פליגער מיט א מיט א מיט א נאצי האט האט מיר האט מיר האט געוואלט אויף מיך הרג'נען, און נאר איך האב מיך אפגעווארפן, אפגעהרג'עט. איר האט געהארגעט א מענטש? יא. און וואס האט די פליגער, די פליגער אויכעט. יא, אבער וואס האט איר געפילט ווען איר האט געהארגעט דעם מענטש? ס'איז געווען א נאצי, פאר מיר איז נישט געווען קיין מענטש דאס, ס'איז געווען חיות. ערגער ווי חיות. לאמיר רעדן יעצט נאך די מלחמה, וואס איז געשען מיט אייך נאך די מלחמה, וואס האט איר געטון? נאך די צייט פון די קריג, איך בין געווען 3 יאר בין איך געווען אין די ארמעי, נאכער בין איך געווען אין די רעזיסטאנס 3 יאר. ווי? אין פאריז? ניין, אין קאנטאל, אין Puy-de-Dôme, קאנטאל, ס'הייסט ס'איז אינמיטן פראנקרייך בין איך דארט געווען. כ'האב געארבעט אפילו פאר 2 יאר האב איך געארבעט אין די מיליס, כ'האב נישט געוויסט אז ס'איז די מיליס, ס'איז געווען א Légion française des combattants, איך בין געווען אלס chef de bureau בין איך דארט געווען, און איך האב געזען אז זיי ארבעטן מיט די נאזיס צוזאמען, און איך האב, מ'האט מיך געפרעגט אז איך זאל זיי העלפן די רעזיסטאנס, זאל זיי געבן די נומער, די נומער פון די אלע פון פראנצויזן וואס ארבעטן מיט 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 די דויטשע. איך האב עס געקריגט, ביי דעם האב איך געקריגן La Légion d'honneur. און נאכער האט איר געארבעט ווי א חזן? איך האב געארבעט, אין 42 האט מען דעפארטירט די טאטע די מאמע זענען געווען אין פאריז זענען זיי געווען, טאטע די מאמע מיינע צוויי ברידער מיינע דריי שוועסטער אלע אויסגעהארגעט אין אושוויץ. אבער נאך די מלחמה האט איר געארבעט ווי א חזן? ניין ניין ניין, כ'האב נישט געוואלט יוסטאמאל, אז מיינע עלטערן געווארן דעפארטירט האב איך נישט האב איך נישט געוואלט וויסן פון די, כ'האב נישט געוואלט זיין קיין רב. נו וואס איז געשען איר זענט געווארן א רב? אוי ס'איז אזוי געווען וואסקע. אין די שטאט? אין וועלכע שטאט? איך בין געווען דא פריער ערשט אין 1950 בין איך געקומען נאך מעץ אלס חזן, בין געווען אויפגענומען אויכעט אין בריסעל אין בעלגיע, נאר איך בין געפארן נאך מעץ, פארוואס? מעץ האב איך געקאנט יעדע, אלע מענטשן האבן מיך געקאנט, ס'איז געווען, איך האב געמיינע חברים ווען איך בין געווען א קינד, זיי האבן געוואוינט אין מעץ, זענען נאך, ס'איז נאך דא געווען אפאר מענטשן נאך זענען געבליבן נאך די קריג, bon alors. אין פעריגע זענט איר געווען א רב? א רב, יא. און דאס איז אין וועלכע יאר? אין 82. און די מענטשן האבן געהאט הנאה פון אייערע ארבעט? איך האב מיין ערשטן פרייז פון קאנסערוואטאריום אבער פון זינגען, די טאטע מיינע איז געווען א בעל תפילה. וואס האט איר ליב צו זינגען אלבער? וואס האט איר ליב צו זינגען אמבעסטן? איך האב געזינגען אויף אידיש, איך האב געזינגען נאר נישט קיין סאך אידיש, נאך די קריג, איך האב נישט געהאט קיין צייט, איך האב געמוזט פארדינען מיין לעבן, איך בין געבליבן אליין. אפשר קענט איר אונז זינגען א ליד אויף אידיש וואס איר. אויף אידיש? יא. דאס הייסט, אה יא, איך פאר אהיים. נו, זינגט עס. איך פאר אהיים, איך פאר אהיים, שוין גענוג געווען ביי דעם און דעם, מען פארמאכט פאר מיר די טויערן, מען לאזט מיך נישט אריין, א איד בין איך געבוירן, מיט אידן וויל איך זיין, איך פאר אהיים. איך פאר אהיים, איך וויל נישט מער זיין קיין גר ווי געווען ביז אהער, איך פאר, איך פאר, איך פאר צוריק אהיים. מיין נאמען איז ישראליק, איך ווער יעדן לאנד געדריקט, פון די דויטשלאנד האט עמלק מיך פון לאנד ארויסגעשיקט, אבער דא אין פראנקרייך געהאט האב איך מער chance, merci דערפאר איך דאנק אייך און שריי אויס vive la France, איך פאר אהיים. איך פאר אהיים, שוין גענוג געווען ביי דעם און דעם, מען פארמאכט פאר מיר די טויערן, מען לאזט מיך נישט אריין, א איד בין איך געבוירן, מיט אידן וויל איך זיין, איך פאר אהיים. איך פאר אהיים, איך וויל נישט מער זיין קיין גר ווי געווען ביז אהער, איך פאר, איך פאר, איך פאר צוריק אהיים. דאס האט א פריינט פון מיין טאטע קאמפאזירט עס פאר די קריג. און ער האט געוואלט פארן נאך ישראל און ער איז געווען מען האט אים געשיקט נאך אוישוויץ אויכעט. און יעצט זענט איר טעטיג אין בני ברית אויכעט? איר זענט זייער אקטיוו דארט? מעץ יא. מעץ? מעץ יא. בני ברית. נו איך בין געווען אין בני ברית פון 1952 ביז יעצט, פאר 82 יאר בין איך. אלעקסאנדראווע.